So, ito sila Libra Lubiranes, Junard, si Renato Livio Vlogs mga kabukid, no? So, salamat eh mga kabukid kay nagit sila din mga kabukid. Nakakuhan sila mga kabukid. Nagtabang git ang bako mga kabukid kay ito, gusto kayong tubig mga kabukid. Dili na ko sila kaya kung anon mga kabukid. Dili na ko sila kaya kanang alaylayan para mutabok mga kabukid. Salamat mi sa bako mga kabukid kay abot di siya mga kabukid na mutabang daw ko na siya lagi sa mga shout out sa driver na mga kabukid. Shout out sa driver mga kabukid do. Salamat kay kuya. So nani mga kabukid. Mutabang gid siya mga kabukid. So, salamat kay mga kabukid kay so nagit si kuya mga kabukid. At sila Libra Lubiranes sa mga kabukid. Patang laluma bagay ang tubig mga kabukid. Tara mga kabukid. Lalong bagay mga tubig mga kabukid, no? Lisod pa dyan kayo mga kabukid. Kay piligid na ako kaya ginpugan sila mga kabukid. Kay duha sila mga kabukid. So wala ko kakurang isa mga kabukid. Kay makatabo ko kasi lang duha. Maglisod yung mga kabukid. Abig. Lalom ang tubig yun mga kabukid. Abig yun. Hindi makaya mga kabukid. So nana si Libra mga kabukid. Hindoon lang siya sa bucket mga kabukid, no? Tara mga kabukid, hindoon lang sila mga kabukid. So ang driver mga kabukid siya si ako kay last driver mga kabukid. So salamat kay kuya mga kabukid. So mga kabukid, doon lang Libra mga kabukid. Rescue mi sa bako mga kabukid. Dami mga kabukid. Nagpasalamat din kay kuya mga kabukid. Nag-rescue gid niya ako mga kauban mga kabukid. Si Libra mga kabukid. May na pagkapatong ng Libra mga kabukid. Medyo kurog-kurog na akong kawat mga kabukid tungod sa katugnaw mga kabukid. So, kabukid. So, doon na sila mga kabukid. Isakay nila mga kabukid. So, sila kuya mga kabukid, oh. Mga kabukid. Ang driver mga kabukid. Radix! Mga kabukid, mga kabukid, nakasakay lang mga kabukid. Mga kabukid. So, kasakay na sila mga kabukid. Mga kabukid, nakasakay lang mga kabukid. Imbis na abot na mga kabukid, si Renato Livio Vlogs mga kabukid, yung layat na gid mga kabukid. Mga kabukid, oh. Salamat sa Rodihel mga kabukid. Ang intabang gisya na mga kabukid. So mga na mga kabukid. Kabukid. Salamat mga kabukid. Salamat kay kuya mga kabukid, oh.